Ka so no n'wana madala hi tirheni se nkarhi wo tirha pheli ni ku tshama na mina ta tshama na wena kwala xigaze ni kha ni mbuyisela kahle ni mbuyisela Ben Mayengani munhu wa ti-feature ma swi tiva mara ku ena swin'wana swi nga ni hlamarisa nyana ku na miza wun'wana wa ka TikTok like xiza lexiya xa fahe ni tsundzuka loko ni xi vona last week ni xi vone last week hi batreke yin'wana I'll back ni vuye ni tega Sibara ni tega na Donald Mtsonga i miza luya hi nga zi ni feature ka a ku ri guest artist kwala ka channel ya GAZA REACTORS ni kha ni ku u nga rivali ku GAZA REACTORS yi tisela swi swa manyunyu swi swa manyanga swi swa chukele vusiku ni na nhlekani u nga to ta hungasa kwalawa loko byi nga khomi u to ta hungasa u vona video yin'wana hi xiyimo xa le henhla ni kha ni ku adawisi u nga rivali ku subscribe u like video leyi u ni komba support na swin'wanyana swo tsakisa ekwala ka video leyi ya GAZA REACTORS ni kha ni ku mi nga rivali communicate na mina ka Facebook ku nandziha ngopfu ma commenta a posta a vonana mara namuntlha ni la ta ba hi Giyani the leading guitar featuring Ben Mayengani and umjabulisi ana ku hemba ne ani twangi track leyo mara sweswiwana ta nghena ka yona hi twa cause ni 20 kb ya yona ka TikTok evekeni ku loko risha hi faka ka GAZA one time hi faka ka GAZA ho pfala se hi pfala market a hi tirheni vona se hi ndlela leyo no spoke se video ya ka 2 minutes ni kaze ni tata swo vulavula a hi vele ni nghena ka yona hi fayetela kusukisela Limpopo ku fika KwaZulu-Natal hi fayetela all the way va hi tiva na loko va tiva miza luya a kha vulavula xizulu swo boha va hi tiva ka GAZA na swi nge endleki u nga rivali ku subscribe u ni follow ka Facebook a hi endleni leswi hi nga duma hi swona hi leswo Jinawa ka va jedre apa matsonga chawa hope Festivales yeah Festivales our friend hope chawa Wona before ishiwana ne edi bin bitilewane edi thandelini bitilewa adiri ku diesel to akhale edi thandeli engaku difaka marimba difaka na tso kombela ku isungurisa kahle ani nge isungurisi kambe kombela ku isungurisa kahle okay ka va jedre apa matsonga chawa hope Festivales Festivales our friend hope dihlabelela indlela leya ya xizulu leya ya vo maskandi leya so vele if ka ku blend wa xizulu na xigaza swi ku a ni swi tivi because xichangani i xilungu se xichangani na xizulu va ri i Simza di ri ni khome Simza Ben Mayengani ndi ku hi xewanini ka vazaya ka okay DB and DB and the way DB sa ku marimba sona the way di tlangisa ku instrument sona ne you say ku miza leyo wa le xigazini loko tlanga track leyo manga ba track leyo va ta ku ingoma Xitsonga ene ngoma Xitsonga moka ku ri ti beat ta Xitsonga mara ngoma leyo loko twa ti collab leti nga mixiwa lane Sibara yi kwini mare yi ku Sibara mare
Sagu eh, sagu eh, sagu eh, sagu eh. Tikurandango. Tirine. Sagu eh, tikurandango. Tirine grandango be. Anistio Gruan Rukelin so but out of total out of 10 tregele ni get a 10 leo. Cause anje taman react aga home I want to turn ruknandikero and so much. Manamino. Goba. Ntangar lalo do goba. Adla kula goba. Tiniswa mhlana lawa. Ilok fetele lembele rohane. From Limpopo to KwaZulu-Natal. Ilok fetele ni wana madal. Ay tireni. Simza the DJ. Ay tireni. Pen Mayengani. Se vai moxa. Começando bridge nyana mara se vai moxa. Angoma le Giyani lewa. Lokuru Giyani why ngastikanga Giyani. Why bangatikanga Ben Mayengani seletela. Sulesiya hinkwaso la se kulo ngeneni ka maskandi sini. Se vai moxa sini. Abayiboyi kahle kusukusela le masunguleni ka GAZA kufika kwalawa. Abayiboyi kahle ngo manje seni maskandi. Anir maskandi urongo music mara collaboration feature leo ayanga fanekela ngibe lawa numara bonbosi mara bonbosi rukten kahle so hey Giyani. aye renio kahle la loko ni vulavula this lavo ku tatiwa sharp ku ri okay bonani ka GAZA mi khomi GAZA mara hina hi nga mi fikela same time ngoma leyi fika yi thyiwa ku Giyani fika yi nyikiwa Ben Mayengani. Do you know ku sikala njhani why swi nga ri simple so ku ri like vo Shamakhombo vo Goni na vo Semi Free va feature Ben Mayengani so easy so antivi ku feature leyi wa hlangane njhani mara it seems like va yi zela vone va yi kume easy too much.
ene va yi bini anda kunyadzanyadza kufika kwihi va yi bini kuva ku la va fike va faka enani ya maskandi and then you know ku like yeah ti-lyrics ta maskandi fanekele like nga ku hlevetelanyana so swona swi kahle n'wara twa nga ri loko va vo xamadola la or va ku semi-free la bona okay ni kombela ku endla swona hi nghena ka ti-comment o ni byela ku ri okay vhese leyi ya maskandi loko a yi nga ri kona ka xigaza a yi ta va hi vhoti mani hi n'wi faka and then hi twa swi leswiwa hayi n'wana madala a hi tirheni na se hi fanekele hi tirha phela se hi kongoma ka vo ti-16 juni vuma December hi ti leyi nga ta huma sweswiwani ku leliwa ku hi ti leyi nga ta ba ya cina ku ri December a hi tirheni na n'wana madala a hi tirheni otherwise ni ku beni Mayengani na Simza the DJ va famba na umdyabulise va ku Giyani lead guitar va tirhe kahle ngopfu hi zalawahi a hi tirheni na a hi tirheni to tshamela ku a hi tirheni nga ri ku tirheni mari voni va hosi a hi tirheni na ntsakini ni proud ngopfu loko ti hlangana so ku boha swi swa mutilo hi fayetela kusukisela Limpopo ku ya fika KwaZulu-Natal hi fayetela leswi vulaka ku vanhu va le KwaZulu-Natal se va swi tiva ku ku na le Giyani na hambileswi va swi inana se swi hlanganini Giyani na KwaZulu-Natal swilo na tsaka ku twa sweswo ni ka dawu xisa vona mina u nga rivali ku subscribe ka channel ya GAZA REACTORS and then a hi tirheni n'wana madala a hi tirheni